Hello guys, Raghav Jyoti bun nolum appíng kolopé kumríksuru. Nolu aila dungai, odokké ngo sin aila dung. Odokké ngo silo dung Arunachal, odokké Simpu Bridge luisé. Odokké Simpu Bridge dém nolum ajjoko léngkan biyé. Odokké nolu video dém skip mapé A to Z nolu kabilang, nolu kolopé kumpalai. To Simpu Bridge dé, odokké ngolu supak lém sonyé. Alu to, ngo resanggél resayé supak oltai ngolu. Jiri jiri bila duna asidé. Édílo bitar suyé boné. Nom méla duna asi no sé. Édém mangkin biyé boné. Tido tido bagom lugela no. Sagam gela kamoyépé. Gari ké ikbok dugi duk salu kangkíto, so guys. Boriya ro bi salu. Iwan porang ne. Ai. Kang ngomna duso nai. Ngomna sekap ngomdak bos. Yumdar bisi ngomyara, supak bisi kok kama. Kona pak bisi yumdar pak gilenda. Nte Arunachal kona kamal pagol kanda. Ere pila yumdar bisi gilen ni made igo. Silok video riddo bong. Odokké bye bye tai tai. Odokké next video ríksulang bye guys.